this is Teacher Joanna and welcome to our first lesson for P5, which is on plural nouns. For this lesson, I would like you to make sure that you have the worksheets ready. It was given to you by the school. Also, I want you to have your notebook for you to write down the notes and the vocabulary words that you will encounter. Also, make sure that you have your pencil and your pens ready together with your erasers. And most of all, I would like you to focus and pay attention and make sure that you guys listen, especially to the instructions as we go over the topics and as we go over the activities. To jumpstart this lesson, I have here a tongue twister that I would like you guys to work on. Now, as you can see, most of the words either begin or end with the letter S. So we are going to deal with the sound. Make sure that you sound the letter S or the sound of S, especially at the end of the word. Just like in the words shines, shoes, and socks. One more time. Shines, shoes, socks. So here is how the tongue twister goes. I would like you guys to listen first, and then afterwards I'm going to ask you to do it on your own. At first we are going to say it slowly and then a little bit faster, and then we'll try to see if we can go a lot faster. All right, so here's the tongue twister. Susan shines shoes and socks. Socks and shoes shines Susan. She stopped shining shoes and socks, for shoes and socks shock Susan. Okay, do it with me one more time, slowly. Susan shines shoes and socks. Socks and shoes shines Susan. She stopped shining shoes and socks, for shoes and socks shock Susan. At this point, I would like you to record yourself reading the tongue twister slowly to check if you guys are sounding the S sound at the end of the words. Now let's try to do it a little bit faster this time. Susan shines shoes and socks. Socks and shoes shines Susan. She stopped shining shoes and socks, for shoes and socks shock Susan. A little bit faster this time. Susan shines shoes and socks. Socks and shoes shine Susan. She stopped shining shoes and socks, for shoes and socks shock Susan. We can go a little bit faster this time. Susan shines shoes and socks. Socks and shoes shine Susan. She stopped shining shoes and socks, for shoes and socks shock Susan. If you guys can go a lot faster than that, I would be happy to hear you guys read the tongue twister really fast. You guys can send me your recording at the email address, which will be shown at the end of the video. And you're still with me, Teacher Joanna, and we're now about to go to our main topic, which is on plural nouns. Let's have a short recall on what nouns are. Nouns. They're words used to describe people, places, animals, and things. Nouns are usually things we can experience with our five senses. That means things that we can see, hear, taste, smell, and feel. There are different types of nouns, but for today we are going to talk about or focus more on singular and plural nouns.
How do we make singular nouns into plural nouns? So there are certain rules that we have to follow in forming singular nouns into their plural form. In this lesson, I have listed down 9 rules. They are key points that we have to remember in changing singular nouns into plural nouns. So here is a summary of all the rules, and I think that you have encountered some of them from P1 until P4. Rule number 1. Add S to most nouns. Please repeat and memorize it. Add S to most nouns. Here is a picture of a star. This is its in singular form since it is only one. But if you have more stars, like you have 1, 2, 3, 4, 5, 6, it changes its form by adding the letter S to make it plural, so then we have stars. Same thing happens with the word bat. In this picture, you only have one bat. Now, when you want to make it plural, since you have 1, 2, 3, 4, pick 4 bats here, we add the letter S to make it plural, and so it becomes bats. So let's take a look at some other examples that I have here for you. Okay, on the first column that you have here, you have the words in its singular form. Now, the rule says that we have to add S to most nouns. So we try to add S to the words listed down here. First word, we have biscuit. We add S to make it in its plural form, then it becomes biscuits. Biscuits. Now, when you say the word, you have to make sure to say the S sound at the end, just like the tongue twister that we had earlier. So you say biscuits. Next word, crayon. Again, to change it in its plural form, we add S. So then it becomes crayons. Crayons is in its plural form. Third word, paper. This it's in its singular form. Now, to make it plural, we add S. Then it becomes papers. Let's read the words one more time. Biscuit, biscuits. Crayon, crayons. Paper, papers. Okay, let's try to apply rule number 1. I would like you to go grab your worksheet and locate activity number 1. This is what the worksheet looks like. Okay, quick recall. Again, rule number 1 says that we have to add S to most nouns. Now, I would like you guys to go grab your worksheets and locate the exercises for rule number 1. If you don't have your worksheet, grab your notebook and write numbers 1 to 15 for this activity. I will give you 3 minutes to work on this exercise, but if you feel that you need more time, kindly hit the pause button, and when you're done, press resume. 3 minutes, here we go.
I'm giving you an extra 15 seconds to go over your answers and to make sure that you have completed the activity. Okay, time to check your answers. You have 3 minutes to do that. Also, within those 3 minutes, I would like you to write down the word file under rule number 1 in your notebook. First, we have bird, birds, broom, brooms, camel, camels, desk, desks, doll, dolls, egg, eggs, flower, flowers, fork, forks, game, games, lamb, lambs, nest, nests, pen, pens, photo, photos, shirt, shirts, spoon, spoons. Okay, so let's head on to rule number 2. Rule number 2 says that we have to add the letters ES to nouns ending in CH, SH, X, SS, and S. So what words end in CH, SH, X, SS, and S? Let's take a look at some of the examples. So when the last letters of the singular nouns are CH,
just like in the word watch. SH, just like in the word brush. S, like in the word bus. The letters SS in the word glass. And X in the word fox. Alright. Bus, glass, brush, watch, and fox are all singular nouns. So to make them plural, the rule says that we have to add the letters ES. So from bus, we add ES, it becomes buses. Glass, we add ES to become glasses. Brush, add ES, it makes brushes. Watch, add ES, it becomes watches. Fox, we add ES, it becomes foxes. Okay, so the words buses, glasses, brushes, watches, and foxes are now in its plural form. Okay, let's repeat that. Rule number 2 says that we have to add the letters ES to nouns ending in CH, SH, X, SS, and S. As you can see here, we have here the examples from the earlier pictures that I showed you. So again, watch, watches, brush, brushes, fox, foxes, glass, glasses, bus, buses. I would like you to get your worksheet and locate this exercise. This is what the worksheet looks like. Okay, so rule number 2 is pretty clear. For words ending in SH, CH, X, SS, and S, we have to add ES. Okay, again, grab your worksheets and I will give you 2 minutes to answer rule number 2 exercises. I am giving you an extra 15 seconds to go over your answers and to make sure that you have completed the activity. Okay, so here are the answers for rule number 2 exercises.
Okay, so we have here the word beach. It ends in a letter CH. We add ES to make beaches. Branch, same thing. It ends in a CH. It becomes branches. Box, boxes. Bush, bushes. Church, churches. Dish, dishes. Dress, dresses. Sandwich, sandwiches. Witch, witches. I'll give you 2 minutes to check your answers or write down the vocabulary words in your notebook. Up next is rule number 3, and it says here that for nouns ending in Y, we change Y to I and add ES. So how is that? Let's take a look at some of the examples to make this rule clearer for you. As you can see here, we have here words ending with Y, singular nouns that ends in the letter Y, just like in the word butterfly. This one ends in Y. Canary, this one ends in Y. Candy, and the word lily. So these words, butterfly, canary, lily, and candy, they all end in the letter Y and they are in its singular form. Rule number 3 says that we have to change the letter Y to I. So from Y, we remove the Y, we change it to I and add the letters ES. So from butterfly, it then becomes butterflies with the letter I. Same thing with canary. We remove the Y, we replace it with I and add ES, and then we have canaries in its plural form. Candy, we change the Y to I, add ES, then we have candies. Lily, change the Y to I and add ES. So you have here butterflies with an I, canaries with an I, candies with an I, lilies again with an I. These words are now in their plural form. Let's take a look at the examples one more time. We have here the words butterfly, canary, lily, and candy, all ending in the letter Y. Now, rule number 3 says that we have to change Y to I and then add ES.
So from butterfly, remove Y, change to I, and add ES. So from butterfly becomes butterflies. Canary becomes canaries. Lily, lilies. Candy, candies. I would like you to get your worksheet and locate this exercise. This is what the worksheet looks like. Once again, it's time for exercises for rule number 3. Please make sure that you have your worksheet or your notebook with you. You have 3 minutes to work on this activity. If you feel that you need more time, you may hit the pause button, and when you're done, click back on play. 3 minutes, here we go. I am giving you an extra 15 seconds to go over your answers and to make sure that you have completed the activity. So here are the answers for rule number 3. Once again, rule number 3 says that if a word ends in Y, we change it to I and add ES. So the word baby, we remove Y, change it to I and add ES, then you have babies. Cherry, cherries. Diary, diaries. Dictionary, dictionaries. Fairy, fairies. Family, families. Fly,
flies. Lady, ladies. Library, libraries. Puppy, puppies. Story, stories. Strawberry, strawberry. If there are some words that you are not familiar with, you are free to check out Google to find out its meaning. You have 3 minutes to check your answers and to write down the vocabulary words in your notebook. 3 minutes, here we go. Okay, so here's the last rule for this lesson. It says here that if the word ends in Y and there is a vowel before it, just add S. So rule number 3 also says that if the noun ends in the letter Y, we add ES. But this time, if there is a vowel before the singular noun that ends in Y, we just have to add S. Let's have a short recall. What are vowels? Okay. The vowels are your letters A, E, I, O, and U. Now, rule number 4 says that if the singular noun ends in a letter Y, but then before the letter Y is your vowels A, E, I, O, U, we just have to add S. Just like in the word key. The word key is a singular common noun which ends in a letter Y. But before the letter Y is the letter E. So rule number 4 says that we just have to add S to make its plural form. So from key, you add S, it becomes
keys. Now, we do not follow rule number 3, which says that if the noun ends in Y, we add ES. So that is a big no. There is a new rule wherein it says that if the noun ending in Y has a vowel before it, we just have to add the letter S. Okay, now let's take a look at the next word. The word is turkey. Again, it ends in a letter Y, but before that is the letter E. So following rule number 4, we have to add S. So then it becomes turkeys. Does not follow rule number 3 wherein you have to add ES. It follows rule number 4. So from turkey, add S, you now have turkeys. And the last example is the word tray. Again, it ends with the letter Y, but before it is the vowel A. So we just add S, and so it becomes trays. So once again, vowels are your letters A, E, I, O, U. If a singular common noun ends in a Y and there is a vowel before it, we just have to add S. So your word key becomes keys. Turkey, add S, becomes turkeys. Tray, you add S, you have trays. I would like you to get your worksheet and locate this exercise. This is what the worksheet looks like. You have 3 minutes to work on this activity. Click the pause button if you feel that you need more time to work on this exercise. 3 minutes, here we go.
I am giving you an extra 15 seconds to go over your answers and to make sure that you have completed the activity. So here are the answers to rule number 4. And again, rule number 4 says that we have to add letter S to a singular noun ending in Y if there is a vowel before it. So we have the word chimney. It's a singular noun ending in a letter Y, but before the letter Y is a letter E. So we have to remember that we just have to add S. So the word chimney becomes chimneys. Cowboy, cowboys. Day, days. Donkey, donkeys. Jersey, jerseys. Kidney, kidneys. Monkey, monkeys. Toy, toys. Trolley, trolleys. Valley, valleys. Check your scores and see how you did well in this activity. I will give you 3 minutes to check your paper and to write down the vocabulary words in your notebook. 3 minutes, here we go. Here is a summary of the rules that we just have learned today. I would like you to get your worksheet and locate this exercise. This is what the worksheet looks like.
Let's have a short pop-up quiz for rules 1 to 4. As quickly as you can, I would like you to give the plural form of the following words. You will be given 15 seconds each to write down your answers on your paper. Here are the answers to the pop-up quiz. Check your paper and count how many you got in this activity. Okay, before we end this lesson, here is Teacher Joanna's email address. All are in small letters. Now, I would like you to take a picture of your worksheet with your scores. You make sure that you've checked them and send it to my email. This is the subject format
that I would like you guys to follow when you send me your emails. So first, I would like you to write your class number, followed by your complete name, your section, and then the lesson number. So say for example, your class number is 21, followed by your complete name, Jinjuta Kraipok. Your section is 5/14, and the file that you're sending me is for lesson number 1. So long now. So long now. Till next time. See you soon. It was so nice to have you here with me today. So long now. So long now. Bye bye. Bye. See you later, alligator in a wild crocodile. Good day. When we get together, learning so much fun. No matter what the weather, there's so much to be done. So long now. So long now. Bye bye. Bye. See you later, alligator in a wild crocodile. Good day. See you later, alligator in a wild crocodile. Good day.สวัสดีค่ะ คุณครูโยนะคะ เป็น TA ของวิชา Grammar หรือว่า English 5 นะคะ วันนี้ครูโยจะมาสอนเรื่องคำนามและวิธีการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นรูปคำนามพหูพจน์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนกันให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนดังต่อไปนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนดังต่อไปนี้นะคะ 1. ค่ะ สมุดจด 2. ปากกา 3. Liquid และ 4. หนังสือ Grammar English 5 ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ 1. บอกความหมายของคำนามได้ 2. บอกลักษณะพิเศษของคำนามในรูปเอกพจน์และรูปพหูพจน์ได้ 3. เปลี่ยนคำนามรูปเอกพจน์เป็นรูปพหูพจน์ได้ถูกต้องคำนามหรือ noun คำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เหตุการณ์รวมถึงสิ่งที่เป็นนามธรรม เช่น ความคิด สถานะ ความรู้สึก มาดูตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะคำนามที่ใช้เรียกชื่อคน person ดูในรูปนะคะ girl แปลว่าเด็กผู้หญิง หรือคำนามที่ใช้เรียกชื่อสัตว์ animal อย่างเช่น cat แมวคำนามที่ใช้เรียกชื่อสิ่งของ thing ยกตัวอย่างเช่น flower pot เป็นรูปกระถางดอกไม้นะคะหรือกระถางต้นไม้หรือคำนามที่ใช้เรียกชื่อสถานที่ place ยกตัวอย่างเช่น playground สนามเด็กเล่นหรือคำนามที่บอกถึง idea happiness love แปลว่าความคิดหรือความสุขความรักทีนี้มาดูความหมายของคำนามเอกพจน์แล้วก็คำนามพหูพจน์บ้างนะคะคำนามเอกพจน์ในภาษาอังกฤษเรียกว่า singular noun นะคะส่วนคำนามพหูพจน์เรียกว่า plural noun นะคะคำนามเอกพจน์คือคำที่แสดงถึงสิ่งของเพียงชิ้นเดียวคนคนเดียวหรือสัตว์ตัวเดียวอะไรก็ได้ค่ะที่มีแค่เพียงหนึ่งสิ่งเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นกระเป๋าหนึ่งใบใช้คำว่า a bag นะคะหรือว่าผู้ชายหนึ่งคนใช้คำว่า a man นะคะนักเรียนสังเกตง่ายๆส่วนใหญ่คำนามเอกพจน์จะมีการเติมด้วยอะหรือแอดมาไว้ข้างหน้าคำนามเพื่อให้แสดงถึงว่ามีแค่เพียงหนึ่งสิ่งเท่านั้นนะคะพูดง่ายๆเลยค่ะคืออะไรก็ตามที่มีเพียงแค่หนึ่งหน่วยหนึ่งสิ่งเราจะเรียกว่าคำนามเอกพจน์นะคะส่วนคำนามพหูพจน์คือคำนามที่แสดงถึงสิ่งของที่มีมากกว่า1ชิ้น1สิ่งอะไรก็ได้ที่มีมากกว่า1นะคะส่วนใหญ่คำนามตัวนี้จะเติมด้วย s หรือ es ข้างท้ายคำนามนะคะยกตัวอย่างเช่นค่ะกระเป๋า2ใบใช้คำว่า two bags นะคะ
bags ออกเสียง s ด้วยนะคะผู้ชาย4คนค่ะใช้คำว่า four men นะคะ men เนี่ยเปลี่ยนรูปมาจากคำว่า man นะคะเป็นการเปลี่ยนรูปจากคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหุพจน์เดี๋ยวเราจะมาเรียนในกฎในการเปลี่ยนคำนามจากเอกพจน์ให้เป็นคำนามในรูปพหุพจน์กันนะคะหลักการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นพหุพจน์ rules for changing singular nouns into plural nouns ทีนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหุพจน์กันนะคะกฎข้อที่1ค่ะคำนามทั่วไปนักเรียนสามารถเติม s ต่อท้ายคำนามนั้นไปได้เลยค่ะยกตัวอย่างเช่นค่ะคำว่า hand แปลว่ามือนะคะจะเปลี่ยนให้เป็นรูปพหุพจน์นักเรียนเติม s เข้าไปหลังคำว่า hand ได้เลยนะคะออกเสียงว่า hands นะคะแปลว่ามือ2มือหรือมือหลายมือก็ได้นะคะ dog นะคะเติม s เข้าไปหลังคำว่า dog ได้เลยค่ะออกเสียง dogs window ออกเสียง windows bird ออกเสียง birds girl ออกเสียง girls pen ออกเสียง pens ที่การเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหุพจน์กฎข้อที่2ค่ะถ้าคำนามนั้นลงท้ายด้วย s ss sh ch หรือ x หรือ c หรือ z นะคะให้นักเรียนเติม es เข้าไปท้ายคำนามนั้นได้เลยค่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่า box นะคะ box ลงท้ายด้วย x ใช่ไหมนักเรียนดูนะคะให้นักเรียนเติม es เข้าไปต่อท้ายได้เลยค่ะออกเสียง boxes นะคะหรือคำว่า topaz นะคะแปลว่าบุษราคำนะคะก็คือเป็นอัญมณีชนิดหนึ่งนะคะลงท้ายด้วย z หรือ c นะคะนักเรียนเติม es ลงไปได้เลยออกเสียง topaz นะคะ kiss นะคะ kiss นะคะลงท้ายด้วย double s นะคะนักเรียนเติม es ลงไปได้เลยค่ะออกเสียง kisses นะคะหรือ match นะคะแปลว่าไม้ขีดลงท้ายด้วย ch นักเรียนก็เติม es ลงไปได้เลยออกเสียง masses นะคะหรือ bus ลงท้ายด้วย s เติม es เข้าไปได้เลยค่ะออกเสียง buses นะคะหรือ brush ที่แปลว่าแปรงนะคะลงท้ายด้วย sh นะคะเติม es เข้าไปได้เลยค่ะออกเสียง brushes นะคะวิธีการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหุพจน์กฎข้อที่3คำนามลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นพยัญชนะให้นักเรียนเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เข้าไปได้เลยนะคะยกตัวอย่างเช่นค่ะคำว่า baby นะคะ b a b y นักเรียนสังเกตหน้า y นะคะหน้า y เป็นตัว b นะคะตัว b เป็นพยัญชนะนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เข้าไปก่อนถึงจะกลายเป็นรูปพหุพจน์นะคะออกเสียงว่า babies นะคะหรือคำว่า copy นะคะ copy หน้า y เป็นตัว p นะคะ p เป็นพยัญชนะดังนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ก่อนถึงจะเป็นรูปพหุพจน์นะคะจะออกเสียงว่า copies นะคะหรือคำว่า lady นะคะก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ออกเสียงว่า ladies นะคะหรือคำว่า fly ค่ะ fly ที่แปลว่าบินนะคะหน้า y นะคะเป็นตัว l ให้นักเรียนเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ก็ออกเสียงว่า flies นะคะหรือคำว่า city นะคะที่แปลว่าเมืองนะคะเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เหมือนกันนะคะก็จะออกเสียงว่า cities นะคะและคำว่า story นะคะก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ก็จะออกเสียงว่า storiesกฎข้อที่4ค่ะของการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามรูปพหุพจน์นะคะคำนามที่ลงท้ายด้วย y แต่ถ้าข้างหน้า y เป็นสระนะคะสระก็คือ a e i o u นะคะให้นักเรียนเติม s ที่ท้ายคำนามนั้นได้เลยค่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่า day นะคะ day ที่แปลว่าวันนะคะสังเกตว่าหน้า y เป็นตัว a นะคะ a เป็นสระนะคะให้นักเรียนเติม s ไปที่หลักคำว่า day ได้เลยจะกลายเป็นรูปพหุพจน์ทันทีค่ะออกเสียงว่า days นะคะ key ค่ะ key หน้า y เป็น e เป็นสระนะคะเติม s เข้าไปหลังคำว่า key ได้เลยนะคะก็จะกลายเป็นรูปพหุพจน์ออกเสียงว่า keys นะคะหรือ boy นะคะเติม s เข้าไปได้เลยก็ออกเสียงว่า boys นะคะ toy นะคะเติม s เข้าไปออกเสียงว่า toys นะคะหรือคำว่า way นะคะเติม s เข้าไปหลังคำนามได้เลยออกเสียง ways นะคะหรือคำว่า play นะคะเติม s เข้าไปท้ายคำว่า play ได้เลยออกเสียง plays
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนวันนี้ครูโยหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเรื่องคำนามและกฎ4ข้อนะคะของการเปลี่ยนรูปคำนามเอกพจน์ให้เป็นรูปพหูพจน์มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วมาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ติดตามรับชมและรับฟังคลิปจนจบนะคะขอบคุณมากค่ะ